Lectura de Santiago capítulo 4 versículos 9 al 12. Afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Este es el resumen de Santiago 4 del 9 al 12. ¿Cómo puedes acercarte a Dios? En los versículos anteriores vimos tres maneras de hacerlo, las cuales son, sometiéndonos a Dios, resistiendo al diablo y purificando nuestras manos delante de Dios. Otra forma es, por medio de la aflicción y el lamento y el gemir con sincero dolor por nuestros pecados, verso 9. No tengas miedo de expresar un profundo dolor de corazón por lo que has hecho. Y últimamente se nos manda a que nos humillemos delante del Señor, para que Él nos exalte, verso 10. Humillarnos significa reconocer que nuestro valor proviene solo de Dios. Ser humilde implica trabajar con su poder según su guía, no con nuestro propio esfuerzo independiente. Aunque no merecemos el favor de Dios, Él se acerca a nosotros con amor y nos da valor y dignidad, a pesar de nuestras limitaciones humanas. Jesús resumió la ley como amor a Dios y al prójimo, Mateo 22 versos 37 al 40, y Pablo dijo que el amor demostrado hacia el prójimo satisfaría plenamente la ley, Romanos 13 versos 6 al 10. Cuando no amamos, en realidad estamos quebrantando la ley de Dios. Examina tu actitud y acciones hacia los demás. ¿Edificas a las personas o las derribas? Cuando estés listo para criticar a alguien, recuerda la ley del amor de Dios y di algo bueno en su lugar. Decir algo beneficioso para los demás te curará de encontrar faltas y aumentará tu capacidad de obedecer la ley del amor de Dios. Empecemos la memorización de Santiago 4:9. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. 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 Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Ahora trata de decir todo el versículo llenando los espacios con la ayuda del audio, luego pausa el video y trata de llenar los espacios y decir todo el versículo sin el audio. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Ahora trata de decir todo el versículo unas cuantas veces con el audio y la ayuda visual. Luego pausa el video y trata de decirlo solo con la ayuda visual. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Seguimos con Santiago 4:10, Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, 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 y Él os exaltará. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Ahora trata de decir todo el versículo llenando los espacios con la ayuda del audio, luego pausa el video y trata de llenar los espacios y decir todo el versículo sin el audio. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará.
Ahora trata de decir todo el versículo unas cuantas veces con el audio y la ayuda visual. Luego pausa el video y trata de decirlo solo con la ayuda visual. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Ahora hagamos revisión con los capítulos anteriores. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Seguimos con Santiago 4:11, Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Ahora trata de decir todo el versículo llenando los espacios con la ayuda del audio, luego pausa el video y trata de llenar los espacios y decir todo el versículo sin el audio. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Ahora trata de decir todo el versículo unas cuantas veces con el audio y la ayuda visual. Luego pausa el video y trata de decirlo solo con la ayuda visual. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Ahora hagamos revisión con los capítulos anteriores. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Seguimos con Santiago 4:12, Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder. Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder. Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley,
que puede salvar y perder. Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Ahora trata de decir todo el versículo llenando los espacios con la ayuda del audio, luego pausa el video y trata de llenar los espacios y decir todo el versículo sin el audio. Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Ahora trata de decir todo el versículo unas cuantas veces con el audio y la ayuda visual, luego pausa el video y trata de decirlo solo con la ayuda visual. Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro? Ahora hagamos revisión con los capítulos anteriores. Santiago 4:9, afligíos, y lamentad, y llorad. Vuestra risa se convierta en lloro, y vuestro gozo en tristeza. Santiago 4:10, humillaos delante del Señor, y Él os exaltará. Santiago 4:11, hermanos, no murmuréis los unos de los otros. El que murmura del hermano y juzga a su hermano, murmura de la ley y juzga a la ley, pero si tú juzgas a la ley, no eres hacedor de la ley, sino juez. Santiago 4:12, uno solo es el dador de la ley, que puede salvar y perder, pero tú, ¿quién eres para que juzgues a otro?